Witajcie, Rostomili. Dzisiaj pytania i odpowiedzenia, czyli Q&A. A Jerzech dali na Dolnym Śląsku. Ostatnio przy planach, że wam godą, co realizujemy teraz po Dolnym Śląsku, kuknijcie sobie do tego filmu, tam macie takie przebitki, no i dali realizujemy, no ale nie są już my we Greifenbergu, a we Hirschbergu, tak genau przy Hirschbergu, we Berbisdorf, tak genau. Fajnie to tu wygląda. Jeszcze za tydzień we filmie wam pokorza coś ich więcej tu z tego, a może jakiś short wcześniej wleciał, w sensie ja to zrobię jutro, a wy to widzieli, żeście jakiś czas temu. No to je tutaj ze 18 stulecia chyba, jeśli się nie mylę. Są my tu drugi raz, to jest takie sypanie i stodoła też. No i widzicie, jak fajnie to wygląda. Tu mamy drzewo, to jest szachulcowe wszystko, ja? To jest ten landschaft Dolnego Śląska. No dobre, tu my dzisiaj przyjechali, a byliśmy dzisiaj jeszcze we Hirschbergu, też drugi raz, bo też drugi raz my tu są, no i też bez zima my byli wtedy, byliśmy we Agnetendorfie, związany z Hauptmannem. Hauptmann tam mieszkał w latach 1901-46, tam umrzył, no i my byli genau we domu od Hauptmanna, we willi, we Wiesenstein, ja, genau. No i dzisiaj to jest muzeum, fajniście to wszystko wygląda. Burzek tam pierwszy raz i Żech się dowiedział trochę o Hauptmannie, o tym wielkim śląskim nobliście, co w 1912 dostał Nobla ze literatury. Jedyny śląski Nobel ze literatury, ja z literatury, bo większość jest ze fizyki albo ze chemii. No i na początku XX stulecia zrobili taką ankietę, jeden z magazynów, i Hauptmann zajął drugi plac po Kaiserze Wilhelmie II Hohenzollernie na najpopularniejsza persona we Niemcach. Ja nie wiedział, co Hauptmann był aż tak popularny. Jego dzieła były tłumaczone i na roztomajte egzotyczne gotki, na prawda to był ktoś. No i w tym 45 nie wyjechał, został 46. No całką historię Hauptmanna, nie będziemy teraz o tym gadać. Rodrzech je, co trochę realizuje tymi tropami Hauptmanna, jeszcze wszędzie, że nie był na lewe tych Salzbrunja i Agnetendorf to są te najważniejsze place. Szkoda, co we polskich szkołach nie uczą o Hauptmannie. No, nie ma tej regionalnej edukacji. Jo o Hauptmannie, że się dowiedział potem nie skorzy, jak że się zaczął interesować śląskimi łonymi. No i Rostomili co dali? Byliśmy jeszcze we Warmbrunn. To dzisiaj też jest tajla Hirschberga. Fajnisty ewangelicki kościół, piękny, dryny, naprawdę taki rokokowy na nabożeństwie. Tam my byli, no kiedyś w tych okolicach było większość ewangelików, dzisiaj jest mało i to jedyny w administracyjnych granicach dzisiejszego Hirschberga kościół ewangelicki, co się łostał ewangelikom. No ja, słuchajcie, czemu jogodą ktoś mnie zaatakował, no bo ty niemieckie miana używasz i tak dalej, no ale te place się tak mianowały pierwej, no Agnetendorf, no zamianowali to Jagniątków, to nigdy nie było takiego miana, dopiero w 46, nawet w 45 to zamianowali Agnieszków, ja, a potem Agnetendorf od czego? No bo Agne to je jagnia po łacinie i tak to Poloki tłumaczyły. No słuchajcie, te miana tutaj na Dolnym Śląsku często pierwej były te germańskie. Tak jak no Hirschberg raczej też było pierwej, te Jeleniogóra to je wtórne. Tutaj Berbisdorf, no dzisiaj się to mianuje Dziwiszów, no Nikkei nie było takiego miana, nie wiem skąd to Poloki
wzięły. Ja, no, czasem były słowiańskie, no, Jogodą Breslau też, ale tak richtig etymologia jest słowiańsko od Wratysława, Wrocław, to ja akurat etymologia słowiańsko, albo Brasel we germańskim odmianie śląskiej godali. Dobre, kaj my jeszcze byli? Byliśmy we Görlitz. No Görlitz to już nie ma tak richtig Śląsk, to była prowincja Schlesien po 1815, tak jak Shorta, że tu nagrał, kuchnijcie sobie do tego. No ale historycznie to są Łużyce, górne Łużyce i no, Görlitz i Zgorzelec potajlowane granicą, a tak richtig powinienem powiedzieć Schorjelc, bo tak we górnołużyckiej Gotce je, albo w dolnołużyckiej Zgorjelc, i no, to są łużyckie place, choć Łużyczoków tam już za bardzo nie ma, a są za to też Ślązoki, niemiecko-gotkowe. No, wiele by tu mogli godać. Byliby my we Lubaniu, to też są Łużyce na granicy ze Śląskiem, w województwie dolnośląskim. Byli my też we Lewenbergu, najstarszym mieście na Śląsku, lokowanym we 1209 na flamandzkim zakonie, we 1217 przeniesionym na magdeburski zakon. No, magdeburski zakon wcześniej był we Goldenbergu we 1211, no ale prawdopodobnie we 1209 flamandzki był we Lewenbergu i o tym godo też Lubos. Co dali? Byliśmy we Hedwigsdorfie, Hedwigsburgu. No, wybaczcie, co tu Bruno duś zawodzą, no ale jest tu jedna izba, a też chcę wam to fajniście tutaj pokazać ta aranżacja. Mam nadzieję, co za fest to nie wadzi i idzie to słuchać. Mógłbym też we kuchni nagrować, no ale to jest publiczny plac po pierwsze, a po drugie, no to nie wygląda to tak fajniście, a chciałbym skorzystać z tej przyleżitości, co mamy tutaj izba i też polecam wszystkim, to agroturystyka Łysa Góra to się mianuje. No i co dali? Tu my byli we tych łonych, ja mam nadzieję, że nie zapomniał. Mieliśmy też jechać kaj indziej, do Gogowa, do Bytomia, Bytom też je na Dolnym Śląsku, no ale to 2 godziny było ze Greifenbergu, toż my nie jechali, a warunki pogodowe roztomajte były, śnieg, ten dzisiaj zaś posuło, zaśnieżyło, Sylwestra śnieżyło. No roztomili, jeszcze, co jeszcze, no jeszcze potem w drodze do Heimatu na Górny Śląsk będziemy zwiedzać Bardo, tak nie wiem jak się to pierwej mianowało, to my jeszcze tam nie byli. Przyjeżdżajcie na Dolny Śląsk, to są fest ciekawe place. No dobre, a teraz przechodzimy po tym długim wstępie do zasadniczych pytań. Mam nadzieję, co to było ciekawe do was. Pierwsze pytanie od użytkownika Sebastian Goabek 2860. Jakie ważenie ze panem babcią z was dwóch najlepsze Ślązoki są? No dziękuję pięknie. No, pan babcia to jest fenomen ostatnich czasów. Fez Gipko udało mu się zdobyć ponad 200 000 personów, co go filują na TikToku. No, na YouTubie tak Gipko tego nie idzie zrobić. Na TikToku, jeśli się we algorytmy w grosz, no to ten TikTok, no to fez dziwnie funguje. Ja teraz mam na tym TikToku mniejsze zasięgi tych takich shortów niż na Facebooku. No i udało mu się. No, ludzie tego widocznie potrzebują, a mniej potrzebują takich rzeczy, co ja robię. Kiedy? No ja tak myślę, bo za niedługo piźnie 10 000 subów i chciałby jakiś ekstra tajlik złonaczyć. No ale i że myślą, a to z nim złonacza. Nawet zanim te pytanie się pojawiło. No i że napisał do niego na Messengerze, na prywatny profil tego Michała Frylisia i na Antyki, czy ten pan babcia potem pomienił, i we komentarzach pisze na TikToku i na YouTubie, bo ostatnio kanał na YouTubie
zrobił tam pora filmów, tam już trochę więcej niż ja nawet, tych filujących, bo tam chyba 11-12 tauzenów, no ale to się ze TikToka bierze. No ale widzicie, to też nie ma takie przełożenie, bo jakaś 200 wylać na TikToku, a 11-12 na YouTubie. Wiadomo, te wyświetlenia też na TikToku idą tak, że to idzie jedno po drugim, jak ktoś nie wyłączy, no to idzie zaraz od początku. Na YouTubie tak nie ma, na YouTubie jest ciężej. No, udało mu się, no, trzeba mu pogratulować, no, myślę, że to trochę bez cufal, no, algorytmy tak działają, no. No i pisał, że do niego i we komentarzach, i na TikToku we wiadomości, i na Instagramie, na jeden profil, na drugi, nic. Ani nie odczytał, już teraz nie sprawdzą, czy odczytał, jakże sprawdzał pora dni po tym, kiedy napisał, to nawet nie odczytał. No, nie wiem, czym to jest spowodowane. Eli mu się nie chce zaglądać do tych wiadomości, bo tych tego mocy, ja wiem, albo ino tych fez znanych, z tymi fez znanymi chce się kontaktować ostatnio z synkiem ze Śląska, jakąś komitywa w los, no i kaś tam we telewizji, radioku występuje tak dalej, no a jakiś co tam jest znany, części Ślązoków, a on transmituje i poza Śląsk, no jest poza Śląskiem też oglądają, no, ale no nie chcę tutaj wyrokować, no nie odpisał mi. Już wiele tygodni minęło, jeszcze próbuję się bez takiego kamratka tam skontaktować, no, ale też nic na siła, jak nie będzie chciał, jak się nie odezwie, no to nie, no szkoda. No, co muszę powiedzieć, no waży fajnie, promuje tam śląską kuchnia, dobrze go do po śląsku, bo moc tych influencerów śląskich, no słabo go do po śląsku. On richtig dobrze go do po śląsku, mało felerów robi, no ale insze felery robi. Tutaj nie chcę go dać co, jak, bo no będzie szło się z nim trafić i wtedy to na wizji mu zadą, czemu takie felery robi, z czego z czym to się wiąże. No, choć jak zajmuje się śląską kulturą i tak dalej, no to takie rzeczy powinien wiedzieć. No ale dobra, już kończymy temat tego. Nie wiem, jeśli się uda, to ja, no ale coraz bardziej myślę, co się nie uda, bo no żadnego odezwu nie ma i nie chcę też tutaj, bo no tak gadać, z czego to wynika, bo nie wiem. Dobre, to już jadymy z dalszym pytaniem. Kiedy, to pytał Matias SZL, to często komentarze od niego są, kiedy wywieszać nasze fany? No, fany mam dość, znaczy na nowej kwaterze w Königshitte, tak richtig to tydzień do zatku chyba, kaś przed godami, że zainstalował ten łon na te sztyle i mam górnośląskiego fana i fana całkiego Śląska, kupione w Ainzli. No ale na poprzedniej kwaterze we Łaziskach też żech miał ale ino górnośląskiego fana i to od razu jakże się jakoś tam przekludził, bo to mi foter zainstalował teroski osesom, to złonaczył i jakoś że się nie mógł za to zabrać, już parę miesięcy żech mieszkał, tych fanów nie było. No i no idzie mieć durć wywieszone, co by podkreślić, że my są Ślązoki i tak dalej. No ale idzie też wywieszać na rozmaite przyleżitości. No za niedługo będziemy mieli Dzień Górnośląskiej Tragedii. No to wtedy, no że czarną szlajfką, nie? Wtedy by też szło. Dzień Śląskiej Fany, 15 lipnia. Jak są jakieś śląskie fajery roztomajte, no my często ino te dwa wspominamy, ja? Ten Dzień Śląskiej Fany, co masz autonomię i Dzień Górnośląskiej Tragedii, no ale też roztomajte inkrze trafienia. No, nie ma górnośląskiej edukacji, bez to my nie wiemy, kiedy były jakieś te dwa, teraz nie chcę feleru tutaj zrobić, bo teraz to tak genau też nie wiem, no ale we wrześniu chyba, nie, teraz widzicie, no tak to jest, ja nawet nie wiem, a Kluza idzie powiedzieć ta edukacja regionalna, chyba 29, no sprawdza to, no tak wyrywkowo teraz, tak widzicie, to wszystko jest na żywo, no nie na żywo, a ja tak mi przyszło na myśl, 29 chyba,
września roku 1562 uchwalenie Górnośląskiej Konstytucji. Zřízení. Ja? Szajbnijcie w komentarzach, co że dobrze powiedział, 29 września 1562 albo inaczej. No, widzicie jak to jest. Bez to musimy mieć ta śląsko edukację, bo od tego wszystko się napoczyna i potem no, to jest podstawa, słuchajcie. Młodzież, bajtle muszą od małego to wiedzieć. No bo jeśli się oni w chałupie nie dowiedzą, a często się nie dowiedzą, no to kaj się dowiedzą. Dowiedzą się jakichś polskich nacjonalistycznych historyjek o Śląsku. No. I tak to potem wygląda. Niczym nie pójdziemy do przodku, jak nie będzie edukacji. Dalsze pytanie. Jakie miasto, Mateusz RC6DK pisze, jakie miasto w twojej opinii najbardziej powinno kojarzyć się ze Śląskiem? Słuchajcie, komentarz po polsku też, jak najbardziej, większość pisze po śląsku raczej pod moimi filmami, no ale po polsku też idzie, jak najbardziej. Ja nikogo nie wyciepuję, my nikogo nie wyciepujemy. Śląsk zawsze był wielokulturowy i wielogotkowy, wielonacjowy. Dobra, dalej. Do rzeczy, do meritum. Jakie miasto w twojej opinii najbardziej powinno kojarzyć się ze Śląskiem, które ma najwięcej śląskich akcentów i tradycji? Pozdro Banan i Nikola. Pozdrawiam moich znajomych, moich kamratów, co niedawno u mnie byli. Powinno kojarzyć się ze Śląskiem. No, kojarzyć się ze Śląskiem powinien się przede wszystkim Opole i Wrocław. Opole jako główne miasto Górnego Śląska, co zacierają ta śląskość, go dają co to jakoś opolszczyzna, no wiecie, że ja z tym się chce. Wrocław, Breslau, Brasel, Wratysław, Wrocław jako główne miasto całkiego Śląska. No i to też mało w to wie i go dają, no, że Śląsk to je, no nie tukaj kajoterowskiej, no tam kaj kwateruje, tak Richwy Śląsk to też nie tukaj. No wiecie, z czego to się wzięło. Rok 1945 autochtony ostały na Górnym Śląsku, na Dolnym niewielu, go dosiekać 1%. To przede wszystkim te miasta. No, Racibórz też był, idzie powiedzieć, takim drugim głównym miastem Górnego Śląska. No on już bardziej się kojarzy ze Górnym Śląskiem. No ale które miasto ma najwięcej śląskich akcentów i tradycji? No akcentów, no tu by my zaś musieli powiedzieć, akcentów, no Königshütte. No nie wiem, Eli najwięcej, no ale jedno ze najwięcej, to bych musiał zaś się rozwodzić i wam powiedzieć co jak, no ale tak, mamy Śląskofana na Amcie, mamy Szajbunki na Amcie i to jest jedyne miasto, co mamy i Śląskofana, i śląskie Szajbunki na mieście, na Amcie, śląskie tabule. Niedawno to złonaczyli te Szajbunki jako czwarte miasto, i to jest no, chyba jedyne takie, co ma to i to. Bo znam miasta, co mają też, no ino to albo to, no Mysłowice mają Śląskofana, we Czerwionce Leszczynach jest Śląskofana, no ale nie ma napisów. We Świętochlowicach są napisy, bo no już jest Śląskofana, no ale że ich nie widział kiedyś, to się pomienia, to wszystko jest, słuchajcie, płynne. Łaziska, to się hają i kiedyś nie było, dzisiaj jest Śląskofana, Górnośląsko tak ja. Co dali? No, Bytom ma śląskie Szajbunki jako pierwsze miasto, Radzionków ma śląskie Szajbunki. No ale we Königshütte, całkiem mieście dzisiejszym Chorzów, bo też we hucie Bismarcka, myślę, czyli Hajdukach, Chorzowie są roztomajte śląskie Szajbunki, dej pozór na banka, przełazisz i tak dalej, i we przestrzeni publicznej i słuchajcie, no ja tych śląskich akcentów, no Katowice, no też, no i też przede wszystkim dzisiejsze miasto Ruda, no nie idzie go dać o mieście Ruda, bo to były roztomajte miasta i Fręcita, i Ruda, i roztomajte gminy jak Bielszowice, były Łożegów, Kochlowice, Halymba, to wszystko, kuchnijcie sobie do tych moich filmów,
Rudzie, no Ruda, no tam też fest śląsko-gotka czuć. Ktoś powiedział, że tutaj we tym okręgu industrialnym, jeśli się rozchodzi o bajtle, co go dają na ulicy, no to ino we Rudzie jeszcze słychać niby. Tak ktoś powiedział. No jak tych zną młodych synków ze Rudy, no to go dają. No ale zną ze gminy Wyry, co też tych młodzi go dają. I we Rybnickim Krysie, w samym Rybniku nie, no ale tych dziedzinach go dają. I jeszcze no, piekary. Piekary, słuchajcie, też młodzi go dają, tam sycą. Tam też tych te śląskie tradycje się kultywuje. No, też roztomajte dziedziny we łopolskim województwie. Tam też te śląskie akcenty, no idzie powiedzieć też niemieckie, no ale to są śląskie i niemieckie akcenty. I o tam aż tak tych placów nie znam, no ale Alan rzeknij, tam też akcje o Godomie po śląsku coraz prężniej się kręci. No, są tradycyjów najwięcej. No to akcentów, tradycyjów to się myśla wiąże. Roztomajte te tradycje są. Dobra, idziemy dalej. Mam nadzieję, że cała godzina to nie będzie trwało. Nie wiem, tu Matias SZL zaś pytał, to już mamy drugie pytanie, dziękuję za 10 zł. Nie wiem, czy to ktoś z laików historii, jak ją zauważył, ale we 16:27 we tej minucie, sekundzie mamy pięknego śląskiego Adlera we Koronie. Aha, to był tajlik z jarmarku, Weihnachtsmarktu z Łopola. Proszę, co byś o tym powiedział w którymś tajliku, w kościele Francmanów to było. Z góry dziękuję, Pyrsk. No, we Koronie. No, roztomajte były te wersje tego Adlera, rozbułtaki, no raczej bez korony się górnośląskiego przedstawią. No, ale to jest jedna ze wersyjów. Nie znam etymologię tego, co tam je we kościele na ścianie. Tam śląskie piasty też są pochowane, opolskie śląskie piasty. Sid Kaliber 461 Łoziem pisze, jakie polecasz książki o Śląsku? No, Rzek zapomniał wziąć ze sobą, może myślał, co to nagrom we chałupie, to że nie mam przy sobie, no ale mam w szranku w chałupie, no jakie, no, roztomajte są, ale przede wszystkim myślę, co historio śląskiej nacji, tego polsku wydane Historia Narodu Śląskiego od Dariusza Jerczyńskiego, naszego śląskiego historyka, super robota, naprawdę, i każdy Ślązok, taki bardziej zaangażowany, powinien to przeczytać, bo no, ta historia, co w szkołach, w mediach je przekazowano, to jest blank co inkszego. Nasza śląsko historia jest ganz inkszo. I ja myślę, że Jorzek to już przeczytał dawno, no ale dużo zdobywam wiedza i że jeszcze raz to kiedyś przeczytam i byda to jakoś inaczej analizował. I mamy jeszcze historycznie taką krótko książka od Lubosa, też naszego super śląskiego historyka w Tajlandii, teraz kije, pozdrowią. Nie wiem genau, jak to się mianuje. Teraz mi wyleciało z głowy. Opowieści o śląskiej historii chyba szajbnijcie, bo to widzicie wszystko tak, ja się aż tak nie rychtował, to Lubos, tako biało książka, to jest takie krótkie, no ale fest treściwe i fest też fajniste i to myślę każdy powinien przeczytać. Mała zbrodnia, tak mi teraz przychodzi, to Uszczyna napisał Polak o polskich koncentracyjnych lagrach. To. Możemy przeczytać też od Mariana Kulika God mit uns, no teraz nowe wylazło Ślązoki, to by też szło przeczytać. Heimat od Dariusza Dyrdy, to tak lekko się czyta, a też ma wątek historyczny. Na zicher jeszcze więcej tych roztomajtych buchów. No tak, najprostszy buch, najprostsza książka to Kaś od Zbigniewa Rokity.
No, to pora takich pozycji. Wybaczcie, jeśli że czegoś zapomniał, bo naprawdę ta śląska literatura kwitnie. A o Śląsku, no, jeśli ktoś chce taką literaturę popularną, od Twardocha, Drach, Pokora, to naprawdę, i to po śląsku chyba i już jedno i drugie przetłumaczone, jedno rzeczy to po polsku, jedno po śląsku, y, to, no, to je powieść, no ale ze historią w tle. No, wybaczcie, co wszystkiego nie wymienia. Napiszcie wasze jakieś propozycje, to tak na gibko. Dalej. Pyto. Hellist, Wałodziem, Łodziem 5 to też częste komentarze na kanale. Dziękuję. Nodzież czas na odcinek, a najlepiej to pora o lagrze w Lambsdorffie. No, ja ostatnio, że nie wiem, czy my się trafili kiedyś y, tam, nie, jak się to, we Krawarzach, Deutsch Krawarn. Eli to wypiszecie, kiedyś go dali, albo w to inkrzy. Latoś nie, bo latoś już mam plan, że wam powiedział co mam kręcić. Kuchnicie sobie do ostatniego tajlika, no ale na zicherby czas. Wiecie, tego tela je naprawdę na samym Górnym Śląsku, co chyba nawet w połowie nie ma. Toż mam nadzieję, co kiedyś będzie przyleżytość, to jest fest ważne. Muszę się przyznać, nigdy żech tam nie był. W okolicach, że muszę tam zajechać, no bo zowdy zgoda, Mysłowice, tu te place, tam żech nie był, to już je w polskim województwie, muszę kiedyś tam pojechać. Dalej mamy pytanie od Markusa Bączkowica. Pozdrawiam ostatnie filmy Radzionków, Stroszek, no i mam nadzieję, Markus, co Teroski też najdek będzie. Co ty na to padasz? Co by na gorole, a nie górole nas odgodać? My na tych z gór dysko tak godali, a bez ostatnie lata powstał ten neologizmus, polonizmus gorol, który jest taki dość osobliwy twór, bo nawet Ślązoki ze Jabłonkowa same siebie mianują gorole, a nie górole. No, słowo gorol bierze się richtig od tych, co przyjeżdżali z gór tutaj sprzedawać majszpil w Katowicach na ringu, łoscypki i to, a to potem przybrało określenie na wszystkich Polaków, nie Ślązoków, a od zaczątku tak nie było, no ale eli wszędzie na góroli godo się gorole, we Jabłonkowie no ale to mamy ten cieszyński dialekt, ta jabłonkowsko-harwa, no a jak godo się we inkszych tajlach Śląska gorol albo górol, to już trzeba się godkoznowców zapytać. No myślę, co jeśli by my to pomienili i na góroli go dali gorol, no to znaczy tak go dają sami nasia w Jabłonkowie, tam w okolicach, no oni wiedzą co to. No, też tam to jest ten niby Śląsk, no ale na Cieszyńsko ziemia, ja? Znaczy Śląsk, Górny Śląsk, no ale Cieszyńsko ziemia go dają Cieszyński Śląsk. Myślę, co by tu to nie było zrozumiałe i niechaj już tak stanie, no ale tak jak to Beispiel kiedyś Warnut też postulował, co by tego słowa gorol nie nadużywać, albo nawet powiedział wyciepnąć, no ja lepiej powiedzieć einfach Polok, Ukrainiok, Rus, Niemiec, Czech, Niger, nie wiem, to jeszcze Chińczyk, Japoniec, no to są też wszystko gorole, no i Murzin to jest gorol, no też. Toż myślę, co niech te gorol ostanie, tłumaczyć też, no i nie nadużywać, nie godać za fest, bo to kiedyś, wiecie, Poloki, znaczy Ślązoki po 45, co przyjęły polskie obywatelstwo, to niejako mentalnie, nie mentalnie, prawnie stali się Polakami, znaczy podugnacyje nie, ale obywatelstwa i tak, wiecie, jakie były czasy po 45, czasy stalinowskie i tak dalej, to oni siebie też określali jako Poloki, no a jak mieli określić tych inkszych, tych richtig Polaków, no to myśli
Gorole. To kiedyś po prostu były Poloki, no i Ślązoki, no Auslędry, co przyjeżdżały na Śląsk, no ale i przyjeżdżały, młodzi przyjeżdżały w XIX stuleciu i potem w okresie międzywojennym i po 45 jeszcze więcej, no ale i wcześniej Śląsk, bo zawdy był otwarty i Poloki przyjeżdżały i kiedy my do genealogii sięgli, no to moc tych ludzi ze Śląska, korzenie też polskie. Dobra, jadymy dalej. We Śląsku Kultur Magazyn, co czytam, też dziękuję za ten Gyszynk. To albo Markus, albo Adam Peter Kubik, też mam nadzieję, co na Anabergu nagromy. Pyto. Fajniste wideo. Teraz nie wiem, o jakie tu się to rozchodzi, bo to mam ten komentarz. Całkiem miasto promuje hutnictwo. Chyba o wojnach zmarłych w Królewskiej Hucie. Śląskie, a niemieckie miano zawiera słowo huta, hitte, a na Stadtamcie jako śląskie miano promują Chorzów, a nie Królewsko Huta. Czemu? Jak dzisiaj to widzi? Pytanie mogę zostawić na Q&A. Dyć, jako we filmie pokazujesz, to powstawają srogie inwestycje z mianem Królewska Huta. No ja, apartamenty, beispiel. Sama huta, co ją prawie zawierają, no ja, koniec Królewskiej Huty 1797, te zaczątki 2025. Tyś się chyba oficjalnie nazywał Królewska Huta. No ja, Huta Królewska, tak to po polsku się czekajcie. Na budynku Muzeum Hutnictwa jest rogi szrifcu Königshütte. Wszędzie huta, a we śląskim mianie se go jakoś uniko. Dowód to trochę zacofany sanacyjny Zeitgeist śląsko-gotkowej sprawie Leider. No ja, tu muszę trochę tu wyeklarować, jak to było ze tym mianem. No Königshütte, miejski zakon, rok 1868. Obok postowo też w tym czasie Bismarck-Hütte, no ale historycznie to są place Hajduków, jeśli się rozchodziło Bismarck-Hütte, huta Bismarcka. No ale jeszcze mamy dziedzina Chorzów, co powstała we XIII stuleciu, związana z bożogrobcami i ta dziedzina była no i starsza. Obok wyrosły takie miasta. No i przychodzi polski reskirunek, 1922 rok, no i potem polonizacja za czasów sanacyje w roku 1934 miasto Królewska Huta, to się dali po polsku mianuje aż do 1934 roku. W 1934 wieś Chorzów dołączają do miasta Królewska Huta i pomieniają miano na Chorzów, tego miasta Królewska Huta. Albo idzie gdzieś na łopak, że miasto przykuplowują do dziedziny Chorzów. No i taki beispiel przypomina mi się, no to jeszcze jedna Śląsku ze Freistadt na cieszyńskiej ziemi i Karwiną. Okay? Też Freistadt przykuplowali do Karwina. Karwina, nie wiem, Eli miała miejski zakon, Eli nie, no ale też Freistadt większe, rozwinięte, starsze, chyba starsze, akurat tu Chorzów był starszy, no ale to samo, i przykuplowali Freistadt jako centrum i miano mamy dzisiaj Karwina. No to z kuli propagandy, tam czechizację, tu polonizację, no i z kuli tego mamy to miano. No potem też przykuplowali chyba w tym samym roku 1934 Bismarck-Hütte i pomienili na Huta Bismarcka. Huta Bismarcka pomienili na Huta Batory. Potem Chorzów Batory. No. Ruch Wielkie Hajduki był na Chorzów, ruch Chorzów. No, czemu Chorzów Batory nie miał nic wspólnego z tym. To Siedmiogrodzki książę i potem król polski nigdy raczej na Śląsku nie był, no bo i korona, no to szukali kogoś, gledali kogoś, jakiegoś króla związanego ze polską historią, no i takie idiotyzmy powyłaziły. No i ta Królewska Huta, no ci, co tam mieszkają od lot, to wiedzą, no ale most ludzi się przykludzo do Königshütte, do całkiego dzisiejszego miasta Chorzów. Je blisko Katowic, a też je tani, no to są beispil, co że się przykludził, mieliśmy mieszkać w Katowicach, no ale trochę drożej i naprawdę fajniście się kwateruje na Königshütte.
No i nie wiedzą, no to keby tam dali na tych witoczach, co jest szajnięty Chorzów, mowos rod, Królewsko Huta, mowos rod, no to ludzie nie wiedzieli było, co się rozchodzi. Szłoby też obok Koletego to napisać, a na Amcie był taki postulat ruchu Autonomia Śląska, co by taką inkszą tabulkę zrobić przed Amtem, co by było też historycznie, co to Królewsko Huta i tam miasta Chorzów, ale też Królewsko Huta i tam Hajduki, czy tam Huta Bismarka, już nie pamiętam jakie tam były one, co by historycznie to pokazać, no to przepadło. No a kejby na tabulkach tam szajbli miejski urząd, albo lepiej było miejski amt, no ale tam jest miejski urząd, bo Stadtamt, Królewsko Huta, a nie Chorzów, no to by im ktoś zarzucił, co pomieniają miano miasta, tak to nie może być, oni też się, wiecie, nie chcą narażać, no ale bardziej faktycznie miasto powinno promować to miano Królewsko Huta, choć z drugiej strony, że no i o to są robia i też jedni potem ryczą na mnie, no ale z drugiej strony Chorzów, dziedzina Chorzów przynależy dzisiaj do Królewskiej Huty, ale go dają Chorzów Stary, no i nie wszyscy wiedzą, co ten Chorzów Stary, no tak richtig Chorzów, a Chorzów Centrum, no to jest Królewsko Huta. No, więcej edukacji, to są durść godą i dla członku tego tajlika. Brak tej edukacji to jest ten problem. To jest ten problem, bo myśla, no w mieście Chorzów ponoć jest jakoś śląsko edukacjo, nie wiem jak ona wygląda. Eli bajtle wiedzą, co to była Królewsko Huta i tak dalej. Edukacjo. Szrajbunki powinny się jakieś pojawić. Wiadomo, trzeba to też zrobić jakoś z głową, co by całkowicie tego miana Chorzów nie wyciepować. No i też pamiętajmy o Hajdukach. No, mnie się marzy, co by wróciło miano Ruch Wielkie Hajduki. No bo tak to było historycznie i nie Ruch Chorzów. No. Kaj Chorzów, a kaj Hajduki. Ja? To są roztomajte insze rzeczy, no. To by szło jeszcze wiele godać, no ja też by chciał, co by to miano powróciło, Królewsko Huta, a Chorzów Stary, no to był Chorzów, a Chorzów Batory to w ogóle też znikło i to były Hajduki. No ale żyjemy w takim świecie, co wiecie, jak to wygląda. Przyjdzie moment. Dalej. SIT albo SIT kaliber 461 łoziem pisze, gdyby pojawił się bogaty sponsor i zaoferował pieniądze na uratowanie jednego śląskiego zdewastowanego zabytku, to który byś uratował? No, dziękuję zaś komentarz po polsku, no ale jest też ciekawy. Medykował żech nad tym długo? Nie wiem. Tak naprawdę na Śląsku jest tyle roztomajtych, fajnistych i też zniszczonych i od Sowietów, i od Polaków zabytków i całkiem zniszczonych, zbulonych, co już nie idzie odratować, no szłoby od zaczątku postawić. No, też by szło. Poloki postawili od nule Królewski Zamek we Warszawie. Teroski robią Saski Zamek. Słuchajcie, jeśli się rozchodziło to, co całkiem, albo prawie całkiem rozwalili, no to Zamek Wenajdek. Zamek Donesmarków. No, niewiele zostało z tego. Mam nadzieję, co ze Markusem film zobaczymy. Mamy dom kawalera, mamy park, mamy tam jakieś fundamenta. Naprawdę to był śląski Wersal. Taki, co jest zdewastowany pałac, to maj ten most tych, i tutaj na Dolnej Śląskiej most tych pałaców zdewastowany, ale taki słynny jest pałac w Ekopicach. No, myślę, coś ich tam będzie szło ku lepszemu. No, na szczęście most tych pałaców, tych zamków, no bo Marcin mi powiedział, że pałac to po śląsku zamek, a jak jest zamek, jak jest zamek polski, no to ja tak medykował i że jak wam powiedział kiedyś, co jeśli po niemiecku je burg, no to po śląsku też tak może być, a po czesku je hrat, to po śląsku może być gród. No ale to musimy się uczyć też śląskiej gotki. Mono we mieście kaj kwateruje, no Torgowo Hala, ten front komunisty całkiem bezsensownie
zniszczyli ten piękny neogotycki front, to by trzeba odrestaurować, co by richtig to pięknie wyglądało. Co jeszcze? No, żolmije durskiej łobalają szachty. Te szachty, gruby już może nie być, tak dalej, no wiele tych szachtów wie, te muzea grupskie, tak dalej, funguje to, no ale co by te szachty zachować? Nie bulić tego, bo to je nasz górnośląski z tej industrialnej tajle landschaft. Co by to odrestaurować też, żeby nie bulić tych szachtów. Ja? No, co jeszcze wyszło? Kościoły rostomaj te wanieliskie tukej na Dolnym Śląsku, co no albo popadają w ruina, no albo na szczęście idzie powiedzieć, przejęły je po 45 katoliki. No niestety już nie są wanielickie, tak jak tutaj we Hirschbergu kościół łaski Gnadenkirche, jeden z 6 kościołów łaski wybudowany w 1709, piękny, jeden z piękniejszych wanielickich, powanielickich kościołów, no ale gdyby to katoliki nie przejęły, no to dzisiaj nie wiadomo co by z tym było. Most tych kościołów zbulonych niektóre padają w ruina. Wiele zamków popadło w ruina. Naprawdę no, kamienice kajś przy ringach wyszło odrestaurować. Byliśmy we Lewembergu, piękne stare miasto i obronne mury, no ale moc tych kamienic Poloki wybuliły i to nawet tam baba powiedziała, że no złokruzała po Rathausie w 50-60 latach, choć tam front nie przełaził i na oszczeliwania z luftu szło je odremontować, nie były, a że tak zniszczone, no i dzisiaj tam mamy komunistyczne bloki. Naprawdę moc by szło odrestaurować. Tutaj często mamy, widzę taki obraz, taki landschaft, sama wieża ze kościoła. No, to były ewangelskie kościoły w Lewembergu i w Zeganiu. Ta sama wieża, no dzisiaj to wykorzystują jako landschaftowy turm, no ale tam to rozebrali, ten całki korpus, całko nawa. No, słuchajcie, ja już tyle zwiedził tego wszystkiego, to już nie pamiętam, co kaj było, no ale nie rozrzech ryczą, że to zbulone, tak dalej. W jakimś to jeszcze rzeźnia, co popadło w ruina. No, wiele mamy kamienic, co się restauruje. Na szczęście się restauruje. Ja widzę, co się dzieje w jakimś te prywatnie inwestory, co się dzieje w Bytomiu. To na szczęście idzie no, w jednych placach na lepsze, no ale w większych placach. Joterski nie pamiętam, byliśmy kiedyś ze Śląską Ferajną i Dawid nam pokazał zomek i mauzoleum, co tam kości jeszcze byli, mauzoleum były, skrzynki pociepane jakieś, to słuchajcie, jak to wyglądało, naprawdę Holokaust śląskiej erbowizny, kaj to było genau, nie wiem, teraz beda w Raciborskim Krysie rajzował, to musza Dawid Szajbnik, kaj to genau było, bo w tylu rozmaitych placach my byli, a wiele naprawdę zamków je zniszczonych i ta nasza erbowizna, tu je niszczono, to co my tu są, w tym Berbis Dorfie, genau tutaj co się no ktoś to kupił i odrestaurował i chwała mu za to. Nie wiem, to chyba ojcowie od tego właściciela, co tu je. No ja, takie rzeczy się robi, tu się odrestaurowuje to wszystko. No, słuchajcie, wiele tych zabytków było, jakiś Śląsk był piękny przed rokiem 1945. Naprawdę, no dalej jest piękny. Ja uważam, że Śląsk to naprawdę, to nie ino, że Śląsk to dalej promuje śląską kulturę, to jest najpiękniejszy land pod polskim kierunkiem, co jest z tych wszystkich placów, najbardziej różnorodny i tak dalej, i naprawdę całki Śląsk, górny i dolny, no a we całej Europie, no to się nie mogę wypowiadać, bo nie było wszędzie w Europie. Wiecie, jak ktoś tu kwateruje, no to też inaczej na to filuje. No ale naprawdę Śląsk ma się czym poasić i we całej Europie to jest top. Myślę, Śląsk to jest top land w całej Europie, no i na świecie, no bo to są jakieś egzotyczne rzeczy,
kaś tam u Negrów, kaś u Azjatów, w południowej Ameryce to są egzotyczne, no ale lepsze, no bo nie egzotyczne to jest to, co jest w Europie. Do nich Śląsk jest egzotyczny. No słuchajcie, Wrocław, Breslau, no to przyjeżdżają ze całego świata rajzy, no ale to nie ino tym możemy się połasić, no bo ta całkowicie postindustrialna ewowizna, no Guido tak dalej, to i te robotnicze zidlungi, no to jest mój plac, ten Kursek Górnego Śląska. No naprawdę, ja bych chciał, co by te wszystkie zabytki zmartwychwstały, no nie idzie tak, nie idzie, wiadomo. Chciałbym też, co by Warszawa dawała więcej pieniędzy tutaj na Śląsk, nie no do Warszawy, do Krakowa, bo tam idzie najwięcej. Tylko dają, tak podkreślają, co to są te polskie ziemie, a sami nie łożą za fest finansowo, no bo co, no bo to niemiecko herbowizna dodają je te wszystkie zabytki. No ale oni podkreślają tu ta piastowsko herbowizna i dodają, co to niby polskie. Dobra, słuchajcie, już będziemy kończyć, nie wiem, Eli, szło to chwilami słuchać, bo tu Bruno fest zagłuszo. Mam nadzieję, co wszystkie pytania, że zrobił następny film, to zrobię jutro, wy będziecie to widzieć za tydzień. Chyba już na zewnątrz nagrywał i już nie będziecie słyszeć tego larma. Przepraszam, no i bawcie się.